Recibe agradecidamente los regalos que Dios te da: el sol, los animales, las plantas, los sentimientos, la lluvia, las nubes, los amigos, el trabajo, tu salud, etc. Y los regalos que te dan los demás. Esta frase es un hermoso inventario de la abundancia que ya poseemos. A menudo damos por sentado lo esencial: el calor del sol, el verde de las plantas, el abrazo de un amigo o el simple hecho de respirar, simplemente porque están ahí todos los días. Pero la verdadera felicidad nace cuando dejamos de normalizar lo extraordinario y empezamos a ver lo cotidiano como sagrado. La gratitud es la capacidad de recibir con el corazón abierto. Cuando agradeces lo que ya tienes, te das cuenta de que no te falta nada. Al contrario, estás lleno de regalos. ¿Cuál de estos regalos estás disfrutando más el día de hoy?